কিছু ছাত্র ওরা অহিংস আন্দোলনে নেমেছিল। জাতির পিতা মহাত্মা গান্ধীর মূর্তির পাদদেশে ওরা বসেছিল ধর্নায়। কিন্তু দেখা গেল যে প্রশাসন পুলিশকে এগিয়ে দিয়ে বল প্রয়োগ করে তাদেরকে ওখান থেকে সরিয়ে দিল এবং they had been mishandled. শুধু তাই নয়, বেশ কয়েকজন গুরুতরভাবে আহত হয়েছিল। এদের মধ্যে একজন, কি মলসম? আশিস। আশিস মলসম। আশিস কুমার মলসম। আশিস কুমার মলসম। ও এক রাত্র জিবি হসপিটালে ভর্তি হয়েছিল। তো এগুলো তো একটা গণতান্ত্রিক দেশে স্কুল কলেজের ছাত্রদের উপর এরকম বল প্রয়োগ করাটা সেটা বাঞ্ছনীয় নয়। এরপরে আমরা গত 7 তারিখে, জুলাই 7 তারিখে আমরা একদিনের সিট ইন ডেমনস্ট্রেশনে বসেছিলাম। সেদিন তেমন কোনো ঘটনা ঘটেনি, এরকম অবাঞ্ছিত কোনো ঘটনা ঘটেনি। কিন্তু 14ই জুন টিআইএসএফ বলে আরেকটা ছাত্র সংগঠন আছে, ওরা যখন একই দাবি নিয়ে তারা বিক্ষোভ মিছিল করলো, তাদের উপরেও আবার সেই একইভাবে পুলিশি অত্যাচার নেমে আসলো। এবং সেদিন শুধু টিআইএসএফ ছিল না, আরেকটা মহিলা সংগঠনও এদের সঙ্গে যোগ দিয়েছিল এবং বেশ কয়েকজন হসপিটালে ভর্তি হয়েছেন। অনেক ছেলে, মেয়ে, মহিলা আঘাত পেয়েছেন, শারীরিকভাবে নিগৃহীত হয়েছেন। এবং আজকে সকালে আমাদের ইনফরমেশনে এলো যে কয়েকজনের নামে নাকি এফআইআর করা হয়েছে। তো দেখুন, একটা ভাষা, সেই ভাষা কোন হরফে লেখা হবে না লেখা হবে, সেটা নিয়ে শেষ কথা বলার মালিক কিন্তু সেই ভাষার জনসমষ্টির যে লোকজন, তারাই কথা বলবে। সেখানে সরকারের কি করার আছে? সরকার তো কিছু বলার নেই। সরকারের যে দায়িত্ব, সেটা হলো সেই ভাষাকে উন্নত করার জন্য যা যা করা দরকার, যা যা সহায়তা দেওয়া দরকার, অর্থের সহায়তা, লোকবলের সহায়তা, পণ্ডিতদের সহায়তা, সমস্ত ধরনের লজিস্টিক, সেটা দেওয়া হচ্ছে সরকারের দায়িত্ব। কি লিপি হবে না লিপি, কোন লিপি হবে না হবে, সেটা কিন্তু সেই ভাষা জনগোষ্ঠীর লোকেদের একমাত্র অধিকার, সেটা ঠিক করার অধিকার একমাত্র তাদের। আমাদের প্রথম বক্তব্য প্রথম দিক থেকে তাই ছিল, এখনো তাই আছে। তো যতদিন পর্যন্ত আমাদের এই দাবি মেনে না নেওয়া হবে, ততদিন পর্যন্ত আমাদের আন্দোলন চলতে থাকবে। তো এই যে ঘটনাগুলো গেল, 26 তারিখের ঘটনা এবং 14 তারিখের ঘটনা, 26শে মে এবং 14 জুন, এই দুটো ঘটনার আমরা খুব নিন্দা জানাই এবং সরকারের কাছে আহ্বান জানাই, তারা যেন সুকোমলমতি এই ছাত্রছাত্রীদের উপর এরকম অত্যাচার না করে, এভাবে মিসহ্যান্ডেল না করে, তাদের কথা শুনুক না, শুনতে কি অসুবিধা আছে? আমরা তাদের অভিভাবক যারা আছি, বর্তমান সরকারে মন্ত্রিসভায় যারা আছেন, তারা তো রাজ্যের অভিভাবক। তো অভিভাবক যদি তাদের ছেলে মেয়ের সঙ্গে এরকম ব্যবহার করে, তো কি বার্তা কি যাবে? রাজ্যের জনগণের কাছে কি বার্তা যাবে? এবং রাজ্যের বাইরে সারা দেশে যে ভারতবর্ষের জনগণ রয়েছে, বিভিন্ন ভাষাগোষ্ঠীর লোক, তাদের কাছে কি বার্তা যাবে? তো এটাই আজকে আমাদের বক্তব্য। এবং Roman script for Kokborok চোবার চেয়ারম্যান হিসেবে আমি বিকাশ রায় দেববর্মা আপনাদের কাছে অনুরোধ জানাচ্ছি এবং আহ্বানও জানাই, আপনারাও এগিয়ে আসুন। আমাদের এই সংগ্রামের কথা, ভাষার লড়াইয়ের কথা আপনারাও ছড়িয়ে দিন। কারণ কেন আমি এই কথাটা বলছি? আমরা যে দেশের খুব কাছাকাছি আমাদের এই রাজ্যের অবস্থা, সেই বাংলাদেশ কিন্তু ভাষা আন্দোলনের মধ্যেই জন্ম নিয়েছিল। সুতরাং সেই কথাটা আমাদের মনে রাখতে হবে এবং ভাষার প্রতি একটা জনগোষ্ঠীর যে ভালোবাসার যে জায়গাটা, বিশেষ করে তার যে খুব সূক্ষ্ম যে সংবেদনশীলতার যে জায়গাটা, এটার প্রতি যাতে সংশ্লিষ্ট সকল মহল বিশেষ করে নজর রাখেন, খেয়াল রাখেন, এটাই আমাদের সবার কাছে আবেদন। আর যাদের বিরুদ্ধে আইনি ব্যবস্থা নিয়েছে? সেটা আইনি ব্যবস্থা যাদের বিরুদ্ধে নেওয়া হয়েছে, আইন তো আইনের পথে চলবে, আইন আইনের পথে চলবে। তবুও সরকারের কাছে আমাদের আবেদন থাকবে যে, যে কেসগুলো করেছে সেগুলো যাতে উইথড্র করে নেওয়া হয়। এবারে বলতে চাই যে এটা ওটা প্রত্যাহার করতে হবে। দেশ সবার পরিচয়টা। ভাষার জন্য আন্দোলন করতে যাবে, সবার পরিচয়টা। বুঝি না। সবার পরিচয়টা। আচ্ছা, ইনি হচ্ছেন Roman script for Kokborok চোবার কনভেনার অ্যাডভোকেট মিন্টু দেববর্মা। ইনি হচ্ছেন সুনীল দেববর্মা, Roman script for Kokborok চোবার co-convener. X TSA president. X TSA president. ইনি হচ্ছেন ডক্টর বিজয় দেববর্মা, উনি ককবরক রাইটার। ককবরক রাইটার এবং আরএসকেসি মেম্বার। আরএসকেসির মেম্বার। এবং উনি আরেকটা সংগঠন, ওই সংগঠন হচ্ছে খুব জনপ্রিয় এবং সুপরিচিত একটা সংগঠন, সেটাও ককবরক লিটারেচারের ক্ষেত্রে অনেক বছর ধরে কাজ করে আসছে, ককবরক তেহুগো মিশন, সংক্ষেপে কম বলা হয়, এই কমের প্রেসিডেন্ট। আর ওনার পাশে যিনি আছেন লিনু দেববর্মা, Roman script for Kokborok চোবার ট্রেজারার। স্যার, আপনাদের নেক্সট কোনো আন্দোলন থাকবে বা কোনো রূপরেখা কোনো? হ্যাঁ, আন্দোলন হবে এবং আন্দোলনের রূপরেখা ঠিক করার জন্য আমরা ওই কিছুদিনের মধ্যে বসছি এবং সারা ত্রিপুরা জুড়ে ব্যাপকতরভাবে বৃহত্তর পরিসরে আমাদের আন্দোলন শুরু হবে। Norok sana? আচ্ছা, আমরা প্রথম আন্দোলন আসলো 26 মে, এরপর হইছে 7 জুন, এরপর 14 জুন, তিনটি হইছে। তিনটি হইছে। তিনটি হয়েছে না, আসলে এই বছরের, হ্যাঁ? শুধু এই বছরের তিনটি হয়েছে। এটা অনেক 2000 থেকে, 2004 থেকে এই আন্দোলনটা শুরু হয়েছিল। শুরু হয়েছে। 2004 4 থেকে। পবিত্র না, বেসিক্যালি আপনার না, বেসিক্যালি আমরা যেহেতু Roman script for Kokborok চোবা 1967 থেকে অন্যান্য ইয়েতে, অন্যান্য সংগঠন লিপির যে সংগ্রাম, হরফের যে সংগ্রাম, হরফের সংগ্রাম শুরু হইছে from 1967। 19? 67। 1967 থেকে শুরু হয়েছে। তখন যাদের মাধ্যমে সেটা শুরু হয়েছিল, সেটা হয়েছিল টিএসএফ এবং টিইউজেএসএফ মারফত। আজকে টিএসএফ এখনো আছে, কিন্তু টিইউজেএস নাম পাল্টে বিভিন্ন নাম হয়েছে। TSF. TSF. তখন ছিল tribal student federation. TSF. TSF. মানে তুমি যেটা কথা বলো। আগে tribal student federation ছিল, এখন হয়েছে তুইপ্রা স্টুডেন্ট ফেডারেশন। তুইপ্রা স্টুডেন্ট ফেডারেশন। আগে ট্রাইবাল ছিল, চেঞ্জ করে তুইপ্রা স্টুডেন্ট। এখন তুইপ্রা হয়ে গেছে। প্রথম টিইউজেএস আর TSF. TSF, টিএসএনবি, ত্রিপুরা সুন্দরী বাহিনী এবং টিইউকেএস। দাঁড়ান, TS NB. NB. Tripura সুন্দরী নারী বাহিনী। এরপরে আছে আপনার এই টিইউকেএস, ত্রিপুরা উপজাতি কর্মচারী সমিতি। কর্মচারী সমিতি। টিইউ কেএস। এবং এদের সঙ্গে 1972 তে ককবরক সাহিত্য সভার জন্ম হইল। তখন ককবরক সাহিত্য সভা এখানে ইয়ে করছে। স্বীকৃতি দিচ্ছে। হ্যাঁ? স্বীকৃতি দিচ্ছে। না, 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 ককবরক সাহিত্য সভা তখন সমস্ত যে হরফের যে আন্দোলন এবং লিটারেচার যে আন্দোলন, সেটাকে লিড করছিল। Intellectual, intellectual. Intellectual গ্রুপের। এবং আমরা এখানে যতজন রাইটার আছি, we are all, all of us are product of Kokborok সাহিত্য সভা। বিকাশ। Thank you. From the, from. এই বাংলা ককবরক আলাদা আলাদা। Kokborok. Kokborok. Sabo, Kokborok. Bijay? Bini sana hingke. Tei kisa. Bung mo logo cover ya. Kuno ya? Logo cover no? Cover da. Bijay khora sodai sari. Joto. Media, electronics media, Kokborok kokni media tei Kokborok sairok, Kokborok ni saikoni kalo twi yaphalo, RSKC ni wngwi, Students Before Kokborok Dorbar. Hingke tini ni je, o je kokthumni je tini press meet je ringmani. Oboni kok mwthok wngkha je, tamo ari jora. 26 May. 26 May, okhane ono next khai, o next khai je Soni tongma na? 14 June. 14 June. O salnwi salmari o chwng kisa tamo nukha aro kisa, tamni bono phan riwi kaisa peaceful chobano, choba solmani, kasumani, oboni mangpili chwng nukha. Jeta belai uanamsingcha. Hwnkhe o jaga, o je nini 26 May, tei o je 14 June. 14 June tei 26. Oro je tangmani. Oro sab khlailai, oro sab khlai. Sungnai bodol. Sungnai bodol. Hingkhe nwng jokhon sungnai bodol rok choba khlaio, nwng security personnel sensitive wngna nango. Tolerant wngna nango. Abo noni jara o jaga si boni bwsa bwtwi ni suma. No boni soka borok tam tam borok boni khram tam tongmani. Boni khram tongmani je mani kok, Kokborok no Roman script bai swiya nang thok. Obo tini o demand twi se borok o dino khoroknwi swlaimani. Engkhe je nini je poila je TSF rok poila ang khaimani. O je nini Gandhi murti tango. Busu bang borok hardly 50. Ang kau thang nugwi kha dino. Borok bo tam gano nini 100 gano bongni security personnel. Gao nung 50 nung soijo khlai maliya. Bupre sapre khlai tam khlai nung video khlai hospital o nung sari. Gara pore o dino nung ta je okri bo je thangmani. TISF je choba rimani. Chera rok kisa tongmano. Tuklai mano, tang mano, karon o sikla, sikla man jora. O jora nok tei borok nok tei well equipped tongmano nai. Je phan khlai yawi, bupre sapre khlai yawi. Bahai khlai omono pairi ma. Nwng phan to je kusi nwng proyog khlai mano bole. Kintu phan proyog ma swkang nwng 100 chinta khlai to. Nwng more tolerant. Nwng sois no mangnai jagao. Nwng mankha hinwi nwng phat chalai borok buoi togwi tang phani, hingkhe rok to belai chaya. Basically jodi nini Kokborok speaking rok borok le saka, sungnai bodol saka, nwng kisa suk chukli mankhe nwng phan yak kisa nai. Obo to gonotontro ni bagwi ei kaham kok bidi nai ang mansukya. Obo belai belai sikang jakmani kok, tei uanamani kok. Eta usi kok nai. Tripura haste nani 60, 70, early ba 60, late 70 jora tei office rogo, school rogo, Kokborok sajakya, banned language. Ang se muitu mano, ang ei kok class o Kokborok saoni ang class ni kongkri, kongkri mani. Dingne borok kanai maya. Tripura haste o chini asamani ha je je chwng siri siri tini 5000 years i oro chwng phai oro thangwi phai. Oroni habar, khumbar, laibuma, joto bubagra chwng. Baithangni ha o se je jaga chwng koi tongwi kusung kusung. O baithangni ha o se chini khani, chini khukni kokni bagwi chwng oboni cooperation mana bagwi chwng kok ma salai tamo khorang ma tiso. Nijini kanmung chumungni bagwi khorang ma tiso. Hingke obo to borok thang soikha bo. Borok thang soikha bo. Kaisa hasteni, kaisa dophani kok tambai swijaknai, tambai swijaknai, o dophani borok se thik khe. Songbidan bo preamble o, bo nini article swijak tong. Je nwng hai government thik khlai rinai. Khoroksa keno phunukda mano je particular kaisa language, kunu political party bai soi khlaijakha, sainajakha, abo government dagikha, bai district to tong, kwrwi. Tani chini kha hai mani. Abo belai chaya. Kokborokni saka bujiya nini 60, 70 rok ban khai tonjakmani. Phungna to kok, hakchani kok se. Kok se saimaya office rogo, adalot rogo, school rogo, room nok rogo. Room nok rogo. Rignai borok kari thangmaya. Hingke kaisa nini hama kuphungjanai kaisa obo twi tam tongmani obo kaisa obo obo tongmani. Or simi bwsa khai tok khai chwng i script bo twi. Hingke obo twi khai to borokni thamsa tei bangnai nai bwle. Obo chwng kuchung gosi nai maya. Nete kaisa kok sana muchungo je, tam kaisa tamni social media rogo nugo, tam nugo, kaisa nini Roman script no twi kaisa wrong message, kaisa narrative samjago, Roman script ba nini tam foreign language. Are Roman script basically bo English alphabet se ble. English bai Roman ni kuno pharak se kwrwi. English rok obono adopt khlaikha, bo nini Roman samai tongwi, obo Italy sing phaiya, Rome sing phaiya. It is international. India ni Songbidan tam bai swijak, English bai swijago. Office tam bai choli tong, English bai choli tongo. Sara India tam bai je bo language bai somsa khai tong, nwng South o Hindi sa saba. Aya, nwng na Kerala o, na Tamil Nadu o, na ni Karnataka o, na Andhra Pradesh. Hingke English ni thing khe tini. O English alphabet no Roman script no. Ego baksa opre tamni bidesh ni, this is not bidesh language. Chini office adalot obai choli tongo. Chini Songbidan obai choli tongo. Joto tongo. Hingke obai chwng thang thang nung tana obo khe narrative peri khe ba bideshi language obo, this is a wrong concept. Ang kok khe kaisa chwng o je thangnai je May tei June talo chini swrwngnai bodol mani thukni kokni bagwi, borokni bagwi borok choba khaithani, borokno je support khlaimani, court case rimani. O belai khe chwng seleng kha, aste aste chwng obono khorang kotor khai chwng obono selengo. Chwng obono chajakya, kha dukjak chwng tini khlaina bagwi chwng tini oro press club dingo. Hingke i je borokni case khai tongkhai, o government o case no withdraw khai tong. TSF ni chwng kuno kha, karon o bus ni bagwi andolon khai thango. Bo muitu na dorkar. Chini neighbors oro Assam o 19 May, borok tao Bhasha Shahid Divas palon khai. 11 jon borok thwikha, o kwrwi bo twi borok tongo. Chini kok wanjwi sanai rok. Bangla, borok Bangla Bhasha Shahid Divas palon khai. Borok chini tai dukhu no chini kha dukmano chini chwng bwkha khamjak tongmano borok tai sina nango bo. Hingke obo twi khlai nini kaisa soi, bhasha sohid ni kaisa prekkhapot oro Tripura ta phai tongo. Chwng sano chini Tiprasa dophani se 90% borok Roman script sano. Tei abo chini khukni kok. Tambai swijaknai, tambai tam khaijaknai, abo chwng sai mano. Na political party, na government, na central wngthung, state wngthung, obono chwngno choba solai, obono na rinai borok rimya. Be kok khe obo se chwng o tini nokni bisingtwi chwng saklaina muchungo. Chini choba obo chengbo. Sal thangrwk, abo tei kwrak wngrwk, sal thangrwk, tei bo kotor wngrwk. Tei twi ni, twi buma baire twi, twi tori phai kosok thango. Twi tori phaio. Joto kosok thango. Joto kebeng nung tok phai thango. Chwngbo oso chelai di, obo chobo, obo twi bo yok bai khlai torsai phainai. Tei Tripura ni je 13 lakhs ta Kokborok sanai tongo. Joto no thumsang bai o chobo phai thumsang bai. Any question? Any question? Any question? Okay. Keboni tamo sung tong, sung di kisa. Omo tei no agam dino bom hai khe choba kotor khaiya, am hai rok le. Choba bomtwi shape ni wngmano abo to chwng saimanya. Tobe aswk jora le chwng tini oro sao. Tabuk je choba wngnai bwskangni salo, abo Dharmanagar ni simi Sabrum jora, yango Simna ni simi Bhandarima jora, kuno amchai karjak glak. Joto amchaio, joto kami kamio, joto dolio, joto subdivision o, joto district o, joto hangkhoro Kokborokni bagwi Roman script o khorang kasanai. Tei o choba khlainani thangthani tamo wngno wngya chwng saimanya. Phiyaba abo wngya sak Tripura o, Tripura haste o tei tong kwchangni nobar le tei sopai kha. Aswk jora twi chwng sao. Thwi bono nangkhai thwi bonai, thwina nangkhai thwinai, je khlaina nango, abono chwng khlainai. Roman script no karwi khe chwng haba karwi. Roman script Kokborokni bagwi chalu mas ma khlainai, government chini kokno mas ma khlainai. Tei kisa. Tei kisa. Sir, tei kaisa o tini je case rimani, mo o kerong ni jora tei amtwi khe riwi man kisa sai rwna ma. Tabuk su jora kagoj rok to ang obo hai case ni nukya kho. Ang just ano phone khai ano sahorkha. Tei kaisa case register wngkha. Tei koyekta dhara swijak tongo. Kintu jephuru yago kagoj manno, aphuru no sai manai, actually boma hai case wngkha. Phiyaba ano je rohorjakmani, aro ang nai naikha. Koyekta dhara swijak tongo, jemon danga baji khaimani. Hwnkhe sorkari, government servant, government employee no duty khaina thangphuru bada rimani. Obo hairok koyekta dhara swijak tongo. Hwnkhe ang je nukmani, a dino ba borok andolon khaina thangtani borok se ulta kebengjak ble. Borok ba borok kebeng kha ba. Borok satro rok na silai tongo, na patham tongo bong yago. Na latha tongo. Na latha tongo. O deso chwng je andolon khainani phano odhikar kwrwi khe diba? Hwnkhe bo nini manthai nwng sani se manglakha, nini satai sani se manglakha sorkar no. Sankaino se nwng latha bai rijago hwnkhe ba, hwnkhe tei sabo sanrwk se naiba. Je deprive bo deprive no wng tongsinai. Aboni bagwino chwng a salni duita sal, kaisa khe TSF ni uporo yak tisamani, tei kaisa khe 14 tarigo je TISF tei bwrwi motharokni sakao yak tisamani, abono chwng belai khe seleng phunugo. Tei obo hairok bare bare wngkhai chwngbo baddo wngnai ainni sahara naharwi court rogo thanani bagwi. Belai uanai masingcha kok hwnkhe obo se kaisa video clip bo ang nukha. Khoroksa bwrwi belai khe injured wngmani pore bo a je injured wngnaino hospital o twlangmani daitto proshasonni torof hoite naharjakliya. Kaisa bike o kariwi kwlai khe thwikhe bike bai no twlangwi ma thangkha. Bo emne se dukhu manjak. O bike sakani tei kwlai khe bo thwi se thangkha mo ble. Aboni bagwino belai uanama singcha wngkha. Chini nijini kok, amani kokno bo lipi bai swinai, bo script bai swinai. Abo bo chwng se uansuknani dorkar ble, chwng se buino sanani dorkar ble. Kintu chini oro khe tamo nukjakha, chini uporo, chini sakao chap khlai tonio, bibinno babe. Nwng Bangla bai swikai, bwswk thanai ba? West Bengal jora thangano, Bangladesh ni borok rok pori manano. Devanagari bai swikhe tamo kha ba, sara Bharat borsho nwng thik ase pori manano. Kintu Roman bai swikhe sara biswo, sara prithibi gwnang se nini Kokborok no pori manai ble. Hwnkhe a Roman script no use khaiwi Kokborok no teisa develop khlainani, teisa bwskango agogri tlangnani bagwi je chaitokmung nahar tongmani, abo ba chwngno karwi chini sorkar system naharna nang ble. Jesa sorkar phano phaitung, kwchak kuphur je sorkar phaimani, borok se teibo daitto naharwi Kokborok no bo lipi bai swi rikai, bo script bai swi rikai, Kokborok teibo develop wngnai. Obono uansugwi se borok agona nango. Kintu chwng khe tamo nukha? Roman script bai se khe Kokborok development wngo, a development no tabuk kasunani bagwi chwngo bibinno script twi chabrwi tongo. Arono srai srai nukjago je, jesa sorkar phano phaidi chini kaham naiya. Aboni bagwino Tripura gwnangwi ba sara North East gwnangwi, sara biswa gwnangwi je Kokborokno hamjaknai, borokni thani chini RSKC ni wngwi kobongmung obono. Chwng saimanya kho tei bwswk jora tei chini andolon khaina nangno, o choba khlaina nangno. Chwng jephru choba o ongkhoro, norokbo yaksi yagra uansukyawi dophani bagwi hwnwi swrapsa o andolono norokbo chwngno jora ridi. Jotono hambai. Acha sir, tabuk se chwng omswk khe satok putok khaijagwi tongo hwnkhe, jekunu sanmungno tangwi hapang bai khe thwinanga next generation chwng borok swbaina jodi omo hai khe wng tongkha hwnkhe. Nwng andolon khaina thangkhe bujago. Andolon khaina thangkhe case rijago. Khoroksa student bo jodi case ma chakhai, abo bini bwkhao achaimung phaio je case rok hwnkhe bo thinango chakri rok maya phang mano, lekha pora khai phano, ba alongo phano chopjagwi mano. Hwnkhe bo nwng andolon se khairwi glakha, nwng nini odhikar no sanrwi glakha. Hwnkhe kwrwi ba kwrwi tongsinai, chini Tiprasa chukjaya ba chukjaya tongsinai. Nini manthai sorkar nono nogo tonwi rinani nango. Tonwi riya ni bagwi nwng ma sano sorkarni thani. O san thani sidin se nono butok khlaijak hwnkhe ba nwng sanrwk liya ble. Hwnkhe o rajyo o chini o haste o Tiprasani bagwi tamo tongsi. Chini thinang belai mwnak, chwng saimaya chini bobisot tamo wngno. Aboni bagwi o swngcharo achai phainairok kebo chiro jibon kwthang tongnani bagwi phaiya. Kwthang tongkhe bo tongsitung, thwikhe bo thwisitung, chini odhikarni bagwi chwng andolon khai thangsinai. Okay. Any question? Yes, sir. Any more question? Okay. Thank you very much. Yes, sir.